Nhloko tata khawutshe ke wenza ugrade bani ngo? Qaluze ngithengele izitayilo. Hayi suwara zakuthengela izitayilo sonke ugrade ba. Grade 4. Grade 4. Nhloko tata hamba ngizaphinda ngikubona. Sister nje. Kunjani namhlanje? Ndiyaphila njani? Hayi. Hayi ndiyaphila nami. Hayi wena sithi nje akho into ingakho man ungathi ube serious andikuthandi xa userious ngathi uyi serious relationship jonga nansi into eyenzekayo u0 sendinayo shoda njengenumber zakho ezilandelayo Ngoku mna ndingena phi kuloo nto? Ungena kule ndawo kaloku sister nje uba ngoku mna nawe sekufikelele ixesha loba sibe ne-late night chats yaqonda Umoko salo ziyandelela ne? So ujongile nje ucinga afana uba wena ungajola nam? Hayi man sister nje age is just a number kwaye ngoku iintanga zakho zijola neentanga zam faka phi inumber wena Ndizawuvele ndimxelele uEli. Man yiyeke laa bhoko yakho nentshetyana kukho mna ngoku Jonga apha ungakulinga undiqhele kakubi yeva. Njengoba utsho ngendlebe nje utsho ngonqina. Uthi awujonga ucinga afana uba mna ndingajola nawe nje. Shi. Hlala sami man. Inzwana. Oh baby uthe wantshintshi. Andicapukiswa yilaa nto nguStylos. Wenze njengoStylos. Ndingakanani mna for uba ndingancaswa nguStylos? So uStylos uyadlalela ngaphephi yamazwe ethanda ujoke uStylos. Into endicapukisayo kuStylos le uba akadisrespecti mna udisrespecta wena. Mna? And ke wabona balapha ehlaleni bazawuthini ngawe? Mna? Uthini ke isidima sakho? Hayi so baby yabona mna isami isidima mna si-intact siqokelelene sami isidima. Intact intoni? Into endiyilindeleyo kuwe yeyoba uyiqoshelise kusengoku le nto. Uzibonakalisa into yoba uyindoda kule relationship. Uthi man up. Amankazana ndiyawathanda amankazana hayi man ngamankazana ndifuza utata ngamankazana hayi bo amankazana nangangapha amankazana ekse amankazana nangaka amankazana hayi bo amankazana ngaka amankazana Good Stylos. Theni niqhala kabi nje wena. hayi bomkhulu wam ndenze ntoni ngoku mna bhuti Into le ndivayo ngawo. hayi bo uhamba usiva izinto ngam ugqibe ngam mnta elive hayi bo yini mkhulu wam uyazi nje uba ndikuhloniphe kangakanani hayi bo tayeli Kodwa wena kutheni ucinga uba wena ungatya kusitya nditya kuso? mna soze ndiyenze loo nto mkhulu wam soze ndiyenze mna loo nto bhuti uyabona tayeli apha elokishini abantu balapha kule lokishi abafuna unibona mna kwaye mna nawe abafuna usibona tayeli suvumele izinto zalapha elokishini zingene apha kuwe zingene phakathi kwethu uyayazi uba ibhondi yam nawe abayifuni nje apha elokishini Ufuna uxela into yobana uthenje uphambene nto ethethayo. uthetha ngombo sithenji lo wayephambi kwethu esithi asimboni uthetha ngombo sithenji lo wayesithi use-Cape Town kodwa lapha phambi kwethu uthetha ngaye hayi tayilazo hayi amankazana ndiyawathanda amankazana hayi man ngamankazana ndifuza utata ngamankazana hayi bo amankazana nangangapha amankazana ekse amankazana nangaka amankazana hayi bo amankazana ngaka amankazana ekuse amankazana ndiyawathanda amankazana hayi man ngamankazana ndifuza utata ngamankazana ekse amankazana nangangapha amankazana hayi bo amankazana nangaka amankazana ekse amankazana